El Ministerio de Salud de Irak y las fuerzas de seguridad del país han anunciado que al menos 32 personas han perdido la vida y otras 110 han resultado heridas en un ataque suicida en el que se registraron 2 explosiones. Según fuentes cercanas al Ministerio del Interior, un suicida hizo detonar su cinturón de explosivos en un concurrido mercado en la zona de Bab al-Jarid, en la ciudad de Bagdad, mientras que un segundo individuo detonó sus explosivos pocos minutos después en el mismo mercado. Las fuerzas de seguridad iraquíes bloquearon el acceso a la zona, mientras que los heridos fueron trasladados a varios hospitales cercanos. Ningún grupo se ha adjudicado la autoría del ataque, aunque el Estado Islámico suele estar detrás de este tipo de atentados en suelo iraquí.